Kan, ngon soe Pak Pres, ngon partai peue neupeugah? Pak Pres? Ha? Ngon partai peue, partai peue? PPA, Partai Pejuang Aceh. Oh, ata Ibu nyoe, ata Ibu Prof, ha? Ata Ibu Prof. Ya, Ibu Prof. Jeuet, meunyoe memang na watée malam teungoh tatelepon, ta lôn connect ngon droe, tatelepon langsung gobnyan, tatamah ban takin sidroe. Abang, abang. Gawat that kon Teungku Republik Aceh nyoe. Mandum na hubungan. Ngeri-ngeri sedap dia dari haba. Nyang seulama nyoe watée neuk droe ni, lôn padahai na pura-pura teuma. Kamoe dum na hubungan kah? Nyoe peureulée dipertanyakan, ni sosok Republik Aceh ni siapa dia? Ya. Lagée tanyong droe, siapa Teungku Syeki sebenarnya? Oh, tahe tu. Hana jeulaih-jeulaih, nyang duek tampil kan, tadialog, tadiskusi, muka tu wajah sabe-sabe leumah. Siapa Teungku Syeki? Oh, tahe tu. Keu ulôn, Pak Pres, kan, meunyoe hanya untuk sekedar berbicara, mampu. Tapi ulôn meunyoe untuk tampil ataupun mengatur strategi mungkin di belakang layar, bit-bit jeuet tabantu karena ka tameuturi. Meunyoe seulama jeuet neupaké ide, ya hana masalah kan. Tapi meunyoe untuk tampil, ilôn hana, ilôn kon ureuëng politik. Dan ilôn hana muphom bagian politik. Kan payah cerita bacut, droe profil yang sesungguhnya peue pengusaha, peue sebagai ureuëng jak keubon. Ha, kok bisa hubungan nyang mendalam that, Pak Pres. Ilôn lôn meukat. Bèk terlalu dalam, Pak Pres. Kan payah talakée cit paparan bacut. Pane jeuet meunan, lôn sabe-sabe dipertanyakan, lôn sabe kujaweueb. Bah jaweueb cit gogo. Ka ilôn hana tampil, hana tampil, ilôn hana masalah, ilôn hana urusan. Ilôn ka lôn peugah sagai nyoe. Dan seulama nyoe watée, ya watée padum-padum buleuen nyang lalu tapeugah haba kan mandum tokoh-tokoh nyan nyang peusapat tho. Jadi, Pak Pres, aman ya, yang penting kan dalam beristiqamah mantong, dan tukar laju peue bak partai baru nyan kan. Tapi sa leubeh gét lagée Bang Yakin peugah nyan, surut nyan ide gét ya. Keunan laju peusaboh. Saboh droe ju ngon Ibu Prof. Dan gobnyan juga luar biasa kan, dan apalagi juga kon ureuëng cilet-cilet lah, kon sikrek partai gasien. Dan partai yang pertama kon partai gasien. Oma Bu Ida sombong kali ya. Ibu Ida sombong kali ni, tidak mau naik ke atas. Kan yang pertama Pak Pres partai baru, bah mana dia urina. Yang pertama partai baru, yang kedua kon partai ureuëng gasien, itu bermakna na ureuëng na péng. Alheuh nyan gohlom na cacat, jadi mudah untuk tapujoe di masyarakat nyang meunan. Jadi, piléh laju nyan, istiqamahkan até mantong laju, meunyoe memang ka pasti keunan, ya tinggai ada komunikasi kan. Apalagi gobnyan kan sering juga terbang ke Jakarta, tu tinggai atur watée untuk meurumpok sagai, ka habéh. Ya, jadi mungkin meunyoe pun na bantahan ataupun kiban, lôn rasa ka terbantahkan dah mandum-mandum. Ya, minimal droeneuh juga harus minimal 5 thon ukeue, pun na 5 thon ukeue, droeneuh harus menjadi, pun na apa, droeneuh harus berperan langsung nyang meunan Pak Pres. Mana sia-sia. Harus na alam sistem. Setingkat DPRA ataupun minimal droeneuh DPRA ataupun bupati ataupun wali kota, bahkan gubernur. Meunyoe mampu. Apa benar? Ya. Kok sama peran? Kiban, nyang meunan, kawan-kawan kan, meunyoe hana kan, Pak Pres rugoe uroe nyoe. Di saat gobnyan ka beutôi-beutôi menarik diri daripada pemahaman nyang awai nyan dan hana neucok peran, nyan ka sungguh. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Nanti akan takoordinasi mandum-mandum kan. Ilôn kali memang meunyoe panyang umu neubi Allah, lôn akan kupeukheun, akan kuhadirkan wujud yang lôn inginkan beutôi-beutôi bisa mengobati luka-luka bangsa dan bisa mengobati luka-luka pejuang, nyoe nyang lôn punya cita-cita. Syukur-syukur ketika geutanyoe memang na di dalam posisi-posisi strategis, mungkin jeuet tacok sikap-sikap kebijakan yang memang bisa menyenangkan, apa, bisa terbalut luka, bisa terbalut luka rakyat selama ka 20 thon terakhir nyoe. Insya Allah, tambah 5 thon berarti ke 25. Jadi 25 ke 30, di saat Indonesia memang tidak baik-baik saja, mungkin sinan keuh hadir lôn untuk menunjukkan, apa kheun, saboh kebijakan yang beutôi-beutôi yang diinginkan oleh bangsa, teman-teman, baik secara ekonomi, politik dan ideologis. Nyan insya Allah, Teungku Republik, insya Allah. Ya, thank you. Bacut tambahan. Bacut tambahan, Pak Pres. Baik jih kan, meunyoe na ke arah keunan, baik jih penerangan-penerangan Pak Pres nyan, penerangan-penerangan yang nyata. Bèk na lé penerangan-penerangan propaganda. Jadi tanyoe harus tasadari, dunia nyoe memang ka benar-benar terbuka. Ya, jadi ureueng atau kontra. Ya, memang tidak semua suka. Lihat, menilai. Kan di sinan Pak Pres. Tapi ketika dia mendalami, ketika dia mendengar dari awal sampai akhir, Teuntèe di lôn hanjeuet lôn tinggalkan keinginan-keinginan majemuk jih. Ka keu keinginan-keinginan ureueng ramé. Karena keinginan ureueng ramé geutanyoe Aceh, Teungku Takin, tetap merdeka. Cuman tanyong kiban cara, nyan bèk tanyong bak awaknyan. Nyang penting dong bak garéh. Nyang penting dong bak garéh. Nyoe keuh nyang lôn harôh hadir untuk lôn bi pandangan-pandangan kiban cara untuk mencapaikan kemerdekaan. Kon berarti geutanyoe bicara nyang siji nyang hana logika. Lôn sabe lôn peugah, bunoe kan na lhèe boh unsur kan, na lhèe boh prioritas nyang jeuet tajalankan ketika geutanyoe jeuet keu sebagai ureueng nyang jeuet cok kebijakan. Nyang saboh bunoe lôn peugah, geutanyoe beuna keadilan di Aceh. Nyan rakyat adalah yang diinginkan majemuk. Yang kedua adalah memastikan tentang 76 meukawin ngon RI nyan yang menghasilkan MoU Helsinki. Nyan pun rakyat Aceh nyan leubeh memudahkan jalan kan. Memudahkan jalan, kemudian rakyat umum jih lagèe droen peugah memang, insya Allah dituri. Di sinan teuk nyang pro atau kontra nyan, nyang kontra tayakinkan bahwa geutanyoe tetap dalam perjuangan lagèe peue cita-cita rakyat. Nyan tetap talakukan, insya Allah. Oke. Teungku pemuda, peue kheun, aneuk muda, peue kheun, tokoh muda Jakarta ka rhot. Silakan nyang lanjutkan nyang laén. Nyoe tu sampai poh 12 sang, sampai poh 12. Nanti lôn istirahat meusijeuem, watèe menjelang, peue kheun, menjelang sahur, lôn beudôh lom palingan. Atau lôn murkok pun tenang, atau lôn keliling-keliling bak koma laén siat. Ha, dia tetap ilôn aktif sabe. Karena pikiran lôn hanjeuet lôn hentikan. Pikiran, bicara, dan tindakan. Nyan hanjeuet lôn hentikan. Dan hanjeuet dihentikan lé ureueng laén. Hanjeuet dihentikan ureueng laén. Droe mantong hanjeuet kuhentikan. Kiban cara ya. Hai, guru pelik. Ka jaweueb lagèe. Droe mantong hanjeuet kuhentikan. Kiban jak hentikan lé ureueng laén. Ha? Kiban Teungku Guru Pelik. Na cocok kalimat nyan? Cocok, Pak Pres, cocok, cocok. Aji ka ulang ju kiban. Nyang cocok jih kiban. Hai, puta ulang teman. Ka beureh, ilôn ka beureh nyang lagèe lôn peugah. Nyang penting ilôn uroe nyoe kan talôn priaction mantong daripada Pak Pres. Habéh, habéh. Cuman kekuatan Nyoe tadong kali nyoe beuteuglong lagèe teupula, beuteukuasai, bèk hék tapeugah haba bak Komal kan. Kamu dari thôn 2008, 2010, 2010. Ka padum nyoe tahitong thôn ban ka. Nah, minimal Pak Pres, meunyoe hana mampu lagèe Muzakir Manaf, minimal bupati. Keh hai waduh bupati. DPRA. Ya, beujeuet kucok beujakah meuleuh kudu. Meunyoe hanjeuet kucok beujakah kudu. Ya, DPRA ka jeuet, DPRA. Hana, DPRA. Berarti bupati lah. DPRA kudu tetap ureueng nyang jeuet cok beujakah. Ha, meunyoe beutôi jeuet keunan ka keunan, hana ka keubèe. Pak Pres jih nyang jeuet cok kebijakan, minimal jih keuchik. Ngai daureh basa gampông, ngai daureh gampông. Nyoe ureueng daureh ideologi. Bupati, wali kota. Nah. Baru gubernur. Presiden, mau menteri mantong hana. Ya. Nyan ka sedikit na kebijakan lah bak droeneuh, sabab jeuet neuteken perda ataupun pergub. Bacut Pak Pres dari lôn Pak Pres. Pak Pres kan lôn kalon sosok Pak Pres. Pak Pres sosok ureueng tuha yang selalu mengevaluasi jalannya, baik jalannya perjuangan, baik jalannya pemerintahan. Ngon takalon podcast-podcast Pak Pres nyang na di media-media. Jadi lôn bertanya-tanya cit, apakah Pak Pres ada nggak mengevaluasi kenapa begitu banyak dana otsus dari semenjak perdamaian, mana program-program yang bisa berjalan yang untuk membangkitkan ekonomi rakyat? Atau pengen habis sia-sia, tapi ekonomi tetap tidak bangkit. Rakyat tetap tidak sejahtera. Pat salah jih Pak Pres, meunyoe na Pak Pres evaluasi. Mungkin meunyoe na jeuet Pak Pres terangkan bacut, ya, bah tanyoe-tanyoe rakyat tateupeue cit. Nyan meunan Pak Pres. Karena kebijakan pemimpin nyan pun sabe-sabe normatif nyang peue kebijakan nyang na bak RI, bak sentral Indonesia. Jadi hana meurubah kebijakan atau hana menggunakan karakter aslinya Aceh. Jadi sinan lôn kalon bahwa setiap jeuet keu gubernur atau bupati, nyan kebijakan-kebijakan nyan selalu yang dikedepankan adalah untuk kepentingan kroninya. kroni khususnya ya keluarganya, ya. Dan orang-orang terdekatnya lah. Orang-orang nyan pola-pola yang dimainkan oleh Indonesia memang. Maka untuk Aceh semestinya geutanyoe beutôi-beutôi menggunakan karakter keacehan dalam ideologi sih. Keacehan ideologi. Walaupun uroe nyoe 76 meukawen ngon RI, geutanyoe tetap ideologi hana tapeugadôh. Maka lôn sebut Muzakir Manaf nyoe adalah gubernur ideologis. Seandainya setiap gubernur Aceh nyoe menerapkan pola pikir dalam perjuangan 1976, nyan tingkat MoU Helsinki nyoe ka saban lagée nanggroe merdeka. Tetapi karena selama nyoe yang menjadi gubernur-gubernur nyan, nyan adalah ureuëng-ureuëng yang lupa kan, lupa diri kan. Lupa diri bahwa awaknyan, bahwa ureuëng-ureuëng yang na lam ideologis. Jadi, istilah hana tapeusalah Indonesia inan. Kebijakan yang na di Aceh nyan keuh yang hana mampu menjadikan dirinya sebagai pemimpin yang berbeda dengan pemimpin provinsi lain. Mungkin nyan mantong jih secara umum jih yang kurang. Arti jih sistem yang dimainkan nyan hana beuhe boh keputusan. Setiap sistem hana pro rakyat nyan bék dijalankan. Setiap ruang sistem yang na pro rakyat dan pro perjuangan nyan yang dimaksimalkan. Nyoe hana, penting kana keudroe. Kana keudroe, kana kepentingan kroni droe, ka selesai. Maka di lôn mupép-pép selama nyoe, seandai jih selama gubernur dong nyoe dipikir terutama adalah kekuatan tentera-tentera yang pernah na sajan nyan. Awaknyan harus dibi saboh undang-undang jaminan ini, bahwa tentera nyoe jeuet turun-menurun jih akan melahirkan kekuatan tentera. Jadi beuna undang-undang lagée saboh partai. Meusti jih yah jih beutôi-beutôi na di lam konflik. Jadi yah jih ka hana lé, atau yah jih ka tuha. Tetap turunan nyan harus menjalankan ini. Harus menjalankan bahwa na generasi yang meneruskan lagée istilah jih aneuk syuhada inoe. Nyan awak-awaknyan beuna undang-undang yang menjamin secara politik dan secara ekonomi. Nyan harus menjamin. Nyan meunyoe nyan dipeulaku, treb-treb Aceh nyoe merdeka keudroe. Karena aturan-aturan dari yang na dalam struktur konstitusi perjuangan Aceh Merdeka tetap berjalan sabe-sabe jih. Tapi yang tersayangkan selama nyoe bahwa setiap gubernur dipeusaban droe lagée gubernur provinsi lain. Jadi yang penting proyek-proyek na bak jaroe awaknyan, yang penting awaknyan terus kerjasama dengan Indonesia secara baik, karena bisa mempertahankan jabatan. Nyan tok Teungku Takin yang lôn evaluasi tadi. Oke, terima kasih Pak Pres. Terjawab walaupun hana 100% kan. Ketika untuk Pak Pres menjadilah, anggaplah suatu saat nanti Pak Pres jadi seorang gubernur. Apa bisa Pak Pres, paradigma yang Pak Pres ubah? Apa mampu Pak Pres merubah paradigma evaluasi Pak Pres nyan? Jelas, Teungku Takin. Karena itu tapertaruhan reputasi lé pun. Tapertaruhkan ideologis lé, tapertaruhkan ideologis. Karena apapun Jakartanya itu peue, tanyoe ingin merdeka. Nya itu peue. Adak sampai uroe nyoe itu peue tu na tentera. Cuman yang tasayangkan ureuëng jeuet keu pemimpin nyoe hana difungsikan nyan. Meunyoe lôn tetap kupertaruhkan, mungkin pertaruhkan kan, ketika peue kheun na intervensi hana sesuai dengan peue yang kana lam perjanjian UPA atau MoU, lôn tetap akan kubantah. Contoh misalnya lagée balkot baroe kan. Balkot baroe walaupun nyan masalah remeh-temeh kan. Tapi di sinan mempertaruhkan kebijakan tanyoe, karena di Aceh, apapun ketika kebijakan Aceh nyoe hanjeuet dihalang oleh Indonesia. Misalkan minyeuk ipeugah nyan secara nasional memang harus pakai balkot, tapi hana berlaku untuk Aceh. Jeuet takheun. Karena menurut kamoe, balkot nyan kon merdeka kamoe nyan. Balkot nyan adalah menunjukkan Aceh nyoe berbeda dengan provinsi lain. Hanjeuet peusaban. Nyan dong beukreueh. Hanjeuet sagai ditulak lé pihak peue mantong. Karena nyan hana tamong merdeka inan. Meusti jih barcode nyoe hana di Aceh. Pai peue untông na barcode hana barcode. Malah untông ureueng-ureueng nyang le péng. Ya kan, rakyat hana untông. Sinan. Tapi, karena na ipeuteubiet su oleh Mendagri Manaf, nyan harôh ipeutheun seluruh jih. Harôh ipeutheun. Ha, semoga di sinan keuh bahwa geutanyoe hana tajak deungoe intervensi Jakarta. Berarti droe na sikap droe teuh. Ha, lôn kira meunyoe lôn, kupeugah kupeutaruhkan reputasi, kupeutaruhkan jabatan. Ha, nyan, insya Allah Aceh nyoe akan berubah. Meunan Teungku Zaki. Gét, terima kasih Pak Pres. Terkait kemajuan ekonomi, berjalan di kesejahteraan untuk rakyat, kiban nyan Pak Pres? Kan Ka lheueh peugah ka bunoe. Evaluasi, evaluasi kan di sinan kan undang-undang yang sangat kental untuk bisa mensejahterakan rakyat nyan adalah undang-undang punya hak geutanyoe menyambung hubungan langsung dengan investasi internasional. Nyan punya hak nyang diatur nyan. Nyan ilée tapeukuat laju, meunyoe nyan hana jalan, pemerintah-pemerintah hana tapeujalan laju. Pemerintah hana. Ya, ya, ya. Ha, hana tapeugah nyang laén lé. Hana jak ikut-ikut acara nyoe, acara jih. Meunyoe nyoe gohlom jeulaih, di lôn hana kujalankan pemerintahan sapeue. Mandum akan kuhentikan untuk kepentingan-kepentingan peue mantong. Nyan meunyoe lôn dong nyan. Beutôi-beutôi kucok sikap nyan. Bah beuleumah bak donya, bah beuleumah bak rakyat. Baru rakyat iteupeue, hana saban gubunur mandum deungon Presiden Syeki jeuet keu gubunur. Hana saban. Di sinan rakyat nyang tapeuleueh ilong keu nyan keu ka lheueh kucok sikap untuk mempertaruhkan jabatan. Bék ka kira keu galak keu jabatan. Nyan jeuet takheun. Beudôh rakyat. Ya. Gom droe mandum bahwa dukung kebijakan lôn. Beureutoh Indonesia hai jeuet campur lé meuka rakyat beudôh. Ya, ya, ya. Daripada cocok, cocok, Pak Pres. Ya. Indonesia kon teumakot kepada na suara-suara mereka lom Teungku Zaki. Nyang kon teumakot ni. Nyoe nyang hana dimainkan jeuet keu alat bergening ni. Kebijakan untuk kepentingan rakyat kan.